Nyob zoo rau kuv cov FC txhua leej txhua tus, ntawm no ces kuj yog kuv tuaj ua nab loob nyob rau sab Suav na. Ntawm no ces kuj yog peb tuaj hu nkauj nyob rau sab Suav teb ntawm no yom, ces kuv coj npas nyas kaj hais tias peb pais nws lom zem npaum li cas rau nej tau saib na. Ok, ces peb kuj pais deb kawg nkaus li os lawm, koj paub hais tias nkag qhov no yog peb tuaj txog nyob rau Phu Leej na, peb tuaj hu nkauj nyob rau Phu Leej os, tab sis peb tuaj pais thiaj nyob rau Paj Thas Las na. Ok, kuv yuav tso me ntsis rau nej tau saib hais tias kas dawm nthav ntawm peb pais rau Paj Thas Las ho deb npaum li cas na. Ok, thiab lom zem thiab lawv lub teb chaws ho phav thas nas li cas rau nej tau pom thiab yom. Ok, ua tsaug rau kuv cov phooj ywg uas caum caum kuv na. Ok, yog tias kuv tau pais dab tsi los kuv yuav thaij rau hauv no rau nej tau saib thiab. Ntawm no ces peb kuj tuaj txog nyob rau Paj Thas Las lawm yom. Ok, yog tias leej twg tsis tau pom Paj Thas Las no ces xob nov qab los saib daim clip no na, vim tias daim clip no ces kuv yuav phaj yaj yam thaij kom laj iab tshaj plaws rau nej tau saib na. Ok, ntawm no ces peb kuj tuaj txog nyob rau sab Paj Thas Las lawm yom. Ok, ces lawv lub teb chaws zoo nkauj heev thiab view los zoo nkauj na. Ok, teb chaws mas zoo kawg li. Yog hais tias leej twg tau tuaj nyob sab Suav no mas thwm vaj tias, o ho, xoj dim maj. Ok, ces ntawm no ces kuv yuav coj nej pais saib hais tias npas nyas kaj nyob rau teb chaws Suav no zoo nkauj npaum li cas. Kuv qhia rau nej tias qhov txuam li. Ok, yog tias leej twg tsis tau pais no ces faj pais thiaj nyob rau teb chaws Suav nyob rau thiab Paj Thas Las los rau Khuib Miv na. Ok, vim tias kuv pais ob qho no ces kuv lub xwm tias nws zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ntawm no ces peb kuj tuaj txog nyob rau Paj Thas Las lawm os, uas lub teb chaws uas zoo nkauj kawg nkaus li na. Ok, peb kuj pw nyob rau, kuv thaij tab tom nyob rau tam sim no yom. Ok, ces peb kuj los rau ntawm peb qhov chaw so ces yog nyob rau twm uas daj daj ntawm no na. Ok, ntawm no ces kuj yog thaum peb los check hais tias koj pw hoob twg thiab pw hoob twg no na. Ok, ces kuv hoob pw yog hoob no, muaj ib tug aib nws nrog kuv pw nyob rau hoob no thiab yom. Ok, ntawm no ces kuj yog npas nyas kaj thaum kuv xwb os. Lub hoob uas kuv pw ces nyob rau pab mam li no na. Ok, kuv yuav los review qhauj qhauj me ntsis xwb yom. Ces ntawm no ces peb kuj pais ncig ntawm lub tshav pob Paj Thas Las hais tias Hmoob coob npaum li cas thiab lom zem npaum li cas rau nej tau saib nyob rau hauv no thiab, vim tias xub no peb tuaj lom zem kawg nkaus li os lawm. Ua tsaug rau kuv cov FC nyob rau Paj Thas Las uas tob nha kuv zoo kawg nkaus li na, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Ntawm no ces kuj yog peb pab uas peb tuaj nyob rau Nplog teb tuaj hu nkauj nyob rau sab Suav xyoo no na. Ok, kuj lom zem kawg nkaus. Ntawm no ces yog tshav pob ntawm Paj Thas Las na. Kuv qhia rau nej tias peb tuaj lig zog lawm ces cov neeg ib co kuj pais tsev lawm thiab. Ntawm no ces kuj yog npas nyas kaj thaum peb los noj mov. Ok, noj mov ces zaub mov kuj pab mam li no. Kuv lub xwm tias kuv nyiam thiab kuv nyiam noj heev li. Ok, npas nyas kaj peb sawv daws txhua leej ces kuj yog pab mam li no. Kuv kuj thaij tsis tau tag thiab yom. Ces kuv yuav coj me ntsis pais saib kuv hu nkauj na. Ok, hais tias kuv tuaj nyob rau Fuj Lis tam sim no kuv hu nkauj zoo li cas thiab cov Hmoob Suav uas ces caum kuv, ua tsaug rau kuv cov FC txhua leej txhua tus uas nyiam kuv thiab. Ok, ces ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Ntawm no ces kuj yog npas nyas kaj thaum uas cov neeg los saib peb thaum, kuv qhia rau nej tias thaum no yog thaum tshav kub kub tas zog ces thwm vaj tias neeg coob li no ces thwm vaj tias phoom cais thib xwm. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas peb FC rau kuv na, kuv hlub nej txhua leej txhua tus yom. Ok, yog tias leej twg caum kuv no ces xob nov qab comment rau taib comment no es kuv thiaj li paub thiab. Ok, ntawm no ces peb kuj yog hu nkauj tas ces peb kuj daws nthav pais nyob rau ntawm peb lub chaw pw na. Ok, ces peb kuj pais ua si ib qho nyob rau ntawm qhov no thiab. Kuv qhia rau nej tias yog tias leej twg pais txog Paj Thas Las tsis tau pais ua si qhov no ces thwm vaj tias phaj. Ok, ces ntawm no ces kuj yog los pw lawm. Kuv qhia rau nej tias ib leeg xwb, bye bye. Kuv qhia rau nej tias xuj xuj dua ib tus ees na. Ok, txawm tias yuav zoo li cas los xuj pais ua ke na. Ok, yog tias leej twg nyiam cov clip uas kuv phaj xiam li no thiab ces comment rau no kuv thiaj li tau los review rau nej tau saib thiab. Ntawm no ces kuj yog npas nyas kaj peb rov qab pais rau Fuj Lis los. Ok, ces ua tsaug rau tus aib ntawm no uas pab take care peb zoo tshaj plaws, ua tsaug xwb yom. Ces ntawm no ces peb kuj yuav los txog nyob rau Fuj Lis dua lawm thiab. Ok, kuj yog npas nyas kaj kuj pab mam li no. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas ces caum kuv los txog niaj hnub no thiab. Ua tsaug rau cov FC txhua leej txhua tus yom. Ntawm no ces peb kuj yuav rov qab los txog rau Fuj Lees lawm na, ok. Tab sis peb kuj tsis phaj thiab, peb kuj los ua si ib qho nyob rau ntawm no. Kuv qhia rau nej tias zoo nkauj thiab khoob qhab tshaj plaws li os. Yog tias nej tseem tau tuaj qhov no ces thwv vaj tias laj laj thi xwm lawm. Kuv qhia rau nej tias qhov no ces บรรยากาศแบบสดชื่น แล้วก็บรรยากาศเป็น nws yog ib qho hais tias, yam hais tias ib daim Suav twb kheev los แสดง lawm. Ces ntawm no ces kuj yog peb los toj rau Khub Mees os, peb kuj los pw ib hmo nyob rau Khub Mees thiab. Hoob pw ces kuj pab mam li no, ok. Ces hmo no ces kuj thov peb pw thiab, ces ib leeg pw ib lub txaj os. Kuv qhia rau nej tias qhov xav npais lawm. Ok, ntawm no ces peb kuj los toj nyob rau ntawm Khub Mees ntawm no, peb nyob rau Khub Mees niam na, peb yuav เดินทาง rov qab rau teb chaws Nplog. Tab sis peb kuj tsis phaj li thiab, peb kuj los ua si ib qho ntxiv thiab. Peb kuj los ua si nyob rau ntawm, kuv qhia hais tias nws khwv yam มหาสมุทร na yom, ok, los yog hais tias ทะเล pab mam li ntawd yom. Tab sis kuj tsis yog thiab, nws kuj tsis loj loj kuj tsis me me yom, kuj pab mam li tias khwv ทะเล los kuj tsis yog, khwv มหาสมุทร los kuj tsis yog, pab tias nws เป็น kuv yuav อธิบาย li cas nej thiaj nkag siab tias nws khwv yam hais tias kuj tsis yog tauv thiab, nws tsis yog tus dej loj li ntawd xwb yom. Ok, kuv qhia rau nej tias loj heev thiab zoo nkauj tshaj plaws li na. Koj paub tias cov noog zaj no mas zaj tau kho siab tshaj plaws li os. Kuv qhia rau nej tias บรรยากาศ no ces qhov ฟิน lawm. Kuv qhia rau nej tias qhov, yog tias nej twb tau pais txog จุด no ces ถือว่า tias เก่งที่สุด lawm. Ok, ntawm no ces peb kuj เดินทาง กลับ nyob rau teb chaws Nplog na. Ok, kuj caij รถไฟ os. Kuv qhia rau nej tias neeg บรรยากาศ no mas o สดชื่น xav pais ib zaug ntxiv. Ua tsaug rau cov FC txhua leej txhua tus uas ต้อนรับ peb zoo zoo os. Ntawm no ces kuj yog tsaug zog kawg nkaus li. Bye bye.